Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. M baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ ka bondi Kibaaroo Network, ali niŋ ali baadimmaa Pa Manneh ŋa kibaaroo tomboŋ. Ka bondi musoo bulu muŋ ye a loŋ ko a be diyaamu kaŋ. A ye a buloo, a kaŋo cikandi, ka a fo ko, walla a ye Adama Barrow lokoloko, ka a fo ko n na mansa fele, walla n na président fele koteke a diyaamuta. Anduŋ kuma baa a ye wo le fo koteke. Ate musoo ɲiŋ be diyaamu kaŋ. A ye dandalaaroo ke Adama Barrow la ko a si a la kumoolu korosi. Anduŋ fanaŋ a si jiibeeroo ke kumoolu munnu ye a loŋ ko a ka wolu le fo. Tappaleyaa muŋ ye a loŋ ko i ye a kirimbaasoo kumandi, ka taa palimenoo to, ka a fo ko the ex-president walla former president retirement bill ɲiŋ. A ko wo maŋ ke kuu ti muŋ ye a loŋ ko taaɲaatoo le be a kuwo kono, bari tappaleyaa, wo le ye a kuwo ɲiŋ bee fudi. Anduŋ Adama Barrow si a loŋ ko majority of Gambians, i bee mu fuwaaroolu le ti, a si wo hakkiloo ɲiŋ soto, musoo ɲiŋ be diyaamu kaŋ. Kuma jamaa muŋ ye a loŋ ko musoo ye a fo Adama Barrow ye, ali be wo moyi la kibaaroo kono le. Wo koolaa muŋ ye a loŋ ko wo le diyaamuta, wo le keta Alhaji Omar Touray ti Amerika bankoo kaŋ. Ate fanaŋ be diyaamu kaŋ, a ye yitandiroo ke moolu munnu ye a loŋ ko i maŋ i faŋolu la nafaa loŋ, anduŋ fanaŋ i maŋ i la saama loŋ. A ko moo kiliŋolu te loo noo la ka decisionoo taa bankoo la kuwo to, walla fanaŋ ka faasaaroo ke bankoo diŋolu tooyaa la. Baawo moolu fele munnu ye a loŋ ko i diyaamuta, munnu keta National Assembly member ti, ko i ye i neenee le biloo muŋ ye a loŋ ko i ye wo le samba jee, keta former president biloo, retirement biloo ɲiŋ ti. A ko National Assembly member ɲiŋ fele ɲiŋ taa be saataroo ke kaŋ ko i ye a neenee le, a maŋ kuwo ɲiŋ jiibee walla ɲapinkaŋo le keta a taaɲaa ɲiŋ kono. A ko wo dammaa ye a yitandi le ko itelu maŋ responsible, ate Alhaji Omar Touray be diyaamu kaŋ. Alhaji Omar Touray ye yitandiroo ke ko ɲiŋ National Assembly members munnu ye a loŋ ko i be siiriŋ jee, jamaalu ye faasaaroo ke ɲiŋ biloo ɲiŋ na, parce que i ye a miira ko a be Yaya Jammeh le nafaa la. Doolu be jee wolu ye faasaaroo ke parce que i ye a miira ko a be Adama Barrow, a be wo le nafaa la. A ko wo mu kuu le ti muŋ ye a loŋ ko a balafaa warata baake, baawo bankoo diŋolu le ye itelu sindi. Niŋ i ko i ka moo kiliŋ kunkoloolu, i ka wo le jiibee, wo mu kuu le ti muŋ ye a loŋ ko bankoo la tardemaŋo leŋ, anduŋ bankoo diŋolu fanaŋ la tooroo leŋ. Wo kamma la, moolu ɲanta i ɲaatonkoolu ye tomboŋ, niŋ a tara tomboŋ waatoo siita, ate Alhaji Omar Touray be saataroo ke kaŋ. Kuma jamaa muŋ ye a loŋ ko a ye wo le fanaŋ fo, ali be wo fanaŋ bee moyi la kibaaroo ɲiŋ kono. M be naa ŋa duŋ ɲiŋ kibaaroo le kono, ka jiibeeroo ke kuwolu munnu ye a loŋ ko a ye wolu le fo tentoo, aniŋ jayiroo baalu ye, atelu munnu ka n lamoyi, ali niŋ ali baadimmaa Pa Manneh, ali abaraka baake, ali la lamoyi kuu ɲiimaa la. Nte le muruta naa la, ali si hakkatoo pour que ŋa audio kuntu. Audio kunturoo buka diyaa n ɲe. N ka lafi le ŋa kumoo fo, kumoolu mennu ye a loŋ ne ko i be ɲoo bala. Niŋ i sabandinta domandiŋ, a si a tara i buka feŋ samba, i ye feŋ tu jee. Kaatu ŋa n na peresidaŋo ɲiŋ moyi le koteŋ a be kuma kaŋ, a be gidigidi kaŋ. Adama Barrow, i niŋ Gambiya diŋolu le be ɲoo la. A bee maŋ ke karambaloo ti. Karannaalu bi jee le, lonnaalu bi jee le. Adama Barrow, bari ite faŋo, ŋa a miira janniŋ peresidaŋyaa be naa, a ye hakkiloo meŋ tara i la, wo hakkiloo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ i ye meŋ fii, a ka faliŋ i ye le. Niŋ i ye meŋ fii, wo le ka faliŋ moo ye. Adama Barrow, ite ye a loŋ ne kat, i niŋ moolu mennu foloota, i niŋ moo maŋ tu kiliŋ. Ala ye wo fo a la diinoo kono le ko fisiriwalleyaa maŋ beteyaa. Moo kana ɲina moo la kunuŋ na. Bari ite be bii meŋ to, aniŋ kunuŋ meŋ tambita, Adama Barrow, i ye wo le loŋ. Bari meŋ ka naa, i la londoo maŋ futa wo to. Ala maŋ wo londoo dii moo wo moo la, wo be ate Mansa Tallaa le bulu. Ate meŋ mu mansoo ti, mansoo meŋ buka sanse. Bari duniyaa mansoo, ite mu wo le ti, i be sanse la le. Adama Barrow, ite maŋ silaŋ. I be kili la i ko i la joo niŋ mansakewolu wulita, i lafita pour ka wo le préparation. Janniŋ i be wo fudoo dadaa la, i ɲanta a ɲaato sii la le. Ite be moolu la koridaalu taa la, i ye i bii janjaŋ. I ko luwaa ko. Wo moolu, wolu ye sumayaa le taa Europe ka a dookuu. i be soroo la. Ite ye joo meŋ soto, wolu be Europe jaŋ, i maŋ wo joo soto. Aduŋ ite niŋ wolu bee mu Gambia diŋolu le ti. I ye wolu la wo buŋolu muta, i ye i bee janjaŋ. Ite be siiriŋ i la palee kaŋ tekki. Ite ye naa muru koteŋ. I ko ite be i la joolu le taa la, i be wolu le taa la, i be i fisiki la, i be moolu firimandi la, puru i ye feŋo sign, meŋ ye a loŋ ne ko i la mansakee siiraŋo semboo ye a dii i la. I be mansakee siiraŋo meŋ kaŋ, puru i ye wo luwaa sindi, luwaa meŋ maŋ diyaa Gambia diŋolu ye. I ye i dookundi feŋ na meŋ maŋ diyaa i ye. Bari ite maŋ a loŋ ko i be wo meŋ firimee kaŋ, i be naa wo taa la le koteŋ, i be a joo la moolu la. Kaatu niŋ i wulita, hani niŋ a tara i la mansa siiraŋo wulita luŋ wo luŋ, i si a loŋ ne ko i ye mennu la koridaa teyi, ntolu be ite nuŋ siyaari la le. I la wo kodoo meŋ i be a firimee kaŋ puru a ye sii i ye, wo kodoo be naa ntolu la joolu to, n na ɲiŋ buŋolu. I maŋ ɲiŋ régler fo ite fanaŋ wulita. Ɲiŋ kodoo be i nooma le de. I la wo joo m be wo le taa la koteŋ, m be moolu joo la a la. I maŋ karambaloolu dammaŋ tu Gambia, i ye karannaalu fanaŋ tu jee le. I ye lonnaalu tu jee le, i ye tooɲaa foolaalu tu jee le, i ye Ala mutalaalu tu jee le. I be yedume meŋ to, i la yedumoo ɲiŋ a paara. Ite be tandiŋo meŋ kono, i be wo le kono. Bari meŋ be naa, i maŋ wo loŋ de. Kaatu niŋ ite wulita, karannaa le be naa sii la. Wo kuŋo te soroŋ na komi ite kuŋo be sorondiŋ ɲaameŋ. Ite Adama Barrow, peresidaŋo meŋ ye a loŋ ne ko a ka a faŋo dammaŋ, meŋ maŋ a fo ko Gambia. Moolu ko i ye dookuwo ke le. I ye dookuwo ke Gambia la kodoo le kono. Bari i maŋ a je hani bii i be habu haburiŋ Gambia la kodoo le kaŋ. I ye dookuwo ke Gambia la kodoo le kono. Niŋ a tara ite Adama Barrow le maŋ tara siiriŋ nuŋ, moo doo le ye Yaya Jammeh wulindi nuŋ, kodoo meŋ dunta Gambia, Gambia keta Dubai ti. Mennu ka diyaamu i maŋ a loŋ. Aduŋ nte maŋ bulubaa niŋ maraa loŋ, n maŋ safeeri noo, n maŋ karaŋ. Bari n na karaŋo keta muŋ ne ti, ŋa hadamadiŋo le loŋ. Ŋa ite karaŋ ne ŋa i baŋ. Niŋ mu Alkuraanoo ti, ŋa i bee fasari le. Ŋa i tafsiri ŋa i baŋ. Ka jele moolu ye. Moolu ko i beteyaata, aniŋ Ala la moo kendoo i maŋ kiliŋ. Moo hadamariŋolu ma, Ala maŋ lafi a la. I hadamata le. I be sarahuloolu nooma, i ye i neene, i be i soto la ɲaadii? Wo le ye a kendi nuŋ, i keta sarahuloolu ye nuŋ mbindaanoo ti. Wo le ye a kendi, i ka sarahuloolu la dorokoolu taa, i ka i paasi, fo i ka i la kooloolu dadaa. Wo tumoo i be i karaŋ kaŋ ne. Sarahuloo ka soto mintoo le, a ka soto ɲaadii le, neeneeri jumaa le ka a muta. Kaatu itolu mu moo le ti meŋ ye a loŋ ne ko kumoo koleyaata i bulu. Ite a kana koleyaa ite bulu. Wo tumoo le mu i ka sarahuloo soto. Kaatu moo meŋ ye a loŋ ne ko a ka a pakati kumoo meŋ naata a daa kono a ka a fo le. Sarahuloo ka mee kumoo yoori la le. A si kumoo miniŋ, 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 meŋ mu kumoo faŋo ti a te a fo noo la. Kaatu a ka maloo a fo la a daa kono le. Ite ye wo bee loŋ sarahuloolu to. I sarahuloolu la taaɲaa bee loŋ. Wo le ye a kendi niŋ ite wulita doroŋ i ka a ke le pakati itolu kaŋ. I ye sarahuloo bee muta wolu kaŋ. Bari i bee be kana la i ma le, tooɲaa le ka labaŋ. Ala ye wo fo le de. A ko miniŋ miniŋ, tafal tafal, tooɲaa le ka labaŋ. Aduŋ ɲiŋ tooɲaa be naa labaŋ na ntolu ne teema. I la kayitoolu mennu be, i be meŋ be firimee kaŋ, i be moolu firimandi kaŋ mennu la Gambia, i firimandi de. Hani niŋ i wulita, i ye ɲiŋ koridaalu mennu janjaŋ i la mansakundaa ɲiŋ kono, i maŋ feŋ joo, i be naa ɲinnu joo la le. I be ɲinnu joo la le de. Niŋ i maŋ ɲinnu joo, luŋ woo luŋ, ite la mansakundaa, i ye diyaamoo meŋ soto, wo ɲiŋ kumoo le be i kaŋ. I be i la baluwo ɲaa, i be a soofundi la duniyaa kono le i faŋo ye. A réglé. I ye a tara moo doolu ye dookuwo ke, i semboolu banta le saayiŋ. Keebaayaa le be naa kaŋ. Wolu te wo dookuwo soto noo la kotenke. I ye meŋ dookuu, i te a ke noo la kotenke. I te wo ɲoŋ dookuwo ke noo la kotenke. A be fondinkewolu to, doolu ye a soto. Bari doolu ye dookuwo ke le, wolu semboo banta le de. I ka xubilaasonu meŋ soto, i ka a fo i be baluu la wo le kono. Bari ka a fo ko i be taa dookuwolu la koteŋ, ka bunjaŋo loo, wo ka buŋolu dadaa, i te a noo la. Ite taata, i ye wolu bee kasaara. Ite ko Ala ye ite tu jee. Aduŋ i la mansakundaa la, i la maroo kaŋ. Janniŋ i be ɲaato ɲiniŋ na, koo maŋ dadaa. I ye muru i la moo kotoolu kaŋ. Bari ite be moo kutu ɲiniŋolu le hani saayiŋ. Ite be ɲaato le bayindi kaŋ doroŋ, Adama Barrow. Mennu bataata i nooma, i maŋ a fo m batu ŋa joo ɲiniŋ wolu ye de. I ko m batu ŋa joo ɲiniŋ n faŋo ye. Ite ye muŋ ne bataa? I be siiriŋ Gambia la kodoo to. I be furubaalu niŋ kombaalu niŋ fembaalu bee taa la, i be domo la i la koridaa kono. I la siimaŋ kiliŋ. Gambia talantewo bee la domoroo loŋ. Muŋ ne keta i maŋ doo bo wo la? Niŋ i ye Gambia kanu, muŋ ne keta i maŋ depansoo talaa? Mansakee ka biri baluu noo ɲee jaaroo la le. Muŋ ne ye a kendi i maŋ koŋo domoo bula? I maŋ ɲee baalu domoo bula? I ye ɲee jaaroo tabi domandiŋ. I ye a fo luŋ doo bii ali a ke ɲee jaaroo ti. Walla ɲankataŋ jaaroo tabi. Ɲankataŋ jaaroo ye kodoo meŋ naati, i fanaŋ ye wo depansoo taa wo luŋ. I ye taama tooɲaa kaŋ. Bari i ko luwaa ko. I ko i be taama kaŋ luwaa, luwaa le be naa taama la i fanaŋ kaŋ. Niŋ i ye a kendemaa ke Gambia, i wulita kayira kono. Wo le diyaata Gambia diŋo bee. Na mansakee kotoo si tara siiriŋ jee. Bari niŋ i maŋ a betemaa ke, Adama Barrow, luŋo le i niŋ maa kaŋ. Bari Alamaa, Ala ye hakkili betoo dii i la, a ye kaccaaɲoo betoo dii i la, a ye teeri betoo dii i la, meŋ be sila betoo yitandi la i la. Sila betoo, ate ka baŋ beteyaa le kono. Bari sila kuruŋ taamalaa, niŋ i be a baŋ na daa wo dandi, i ka kuruŋolu le tara i ɲaato. Gambia diŋolu bataata le de. Bii, momondiŋ be buŋ loo ɲiniŋolu la, i ye mennu la kodoolu tiɲaa, i be teke-tekewo la, i be i la depansoolu taa la, i be a ke i la fensoolu. Ite be laariŋ i be a fo ko hani bii ko nte lafita niŋ m be jii la ŋa kodoo. Kaatu i ye a loŋ ko i be jii la le. Mennu ŋama-ŋamata i nooma, mennu wurta i nooma, i hammoo maŋ futa wolu ma, i ɲinata wolu la le. Wolu doolu fele i be bataa kono. Ite be hani bii i be haburiŋ. Ite be ɲaato le ɲiniŋ na. I kooma juubee, i niŋ mennu ye seeloo teyi. Niŋ i ye i kooma juubee, i niŋ mennu ye seeloo teyi, i ye hakkiloo borundi wolu kaŋ. Wo tumoo wolu si i buloolu kafu i ma. I si a fo ko niŋ Adama Barrow jiita a la beteyaa kaŋ, ɲanta le ŋa mansa joo. Bari ite faŋo le be a régler kaŋ. I la hadumoo kaŋ, ite faŋo le be a régler kaŋ. Puru i be sii la meŋ kaŋ. Adama Barrow a te work la. Wallahi a te work la. Hani niŋ i ye a filmer, niŋ i ye moolu filmandi a la, i si a loŋ ne ko i ye mennu la kasaaroo ke, wo joolu be bo la i bulu le de. N ko i ko i ye a ke beteyaa le kamma, ka a fo ko nte maŋ mansa kotoo ɲiŋ, n maŋ a kiitindi, moo te nte kiitindi la. Ali la kuwolu maŋ kiliyaa de. Kaatu Yaya Jammeh kono diyaata le, fisiriwallee ti. Wo le ye a kendi, hani a ye kuu kuruŋ jamaa ke, a bee be nukuŋ kaŋ, kaatu fisiriwallewo ti. A la mansakundaa ye dookuu wo dookuu ke, niŋ a diminta moolu la, a diminta mennu la, bii wo doolu ka sii le ko teŋ, a ye dimiŋo ke n na de. Bari bii, bari moo kendoo loŋ, kaatu fisiriwallee ti. Hani niŋ a ye a too moyi moo meŋ daa la fo Tumbukutu, a ka wo moo ɲiniŋ ne. I kana i faŋ misaali a la, i niŋ a la misaaloo maŋ kiliŋ. Niŋ a tara i ko i te a la kuwo kiitiyo ke la, i te a la kuwo la diyaamoo ke la, mennu ye moolu toora, i te i la kiitoo ke la, i te i la diyaamoo ke la, puru moolu ye ite fanaŋ tu jee, ali la kuwolu maŋ kiliŋ, ite keta fisiriwallewo le ti. Kaatu kumoo be nte Ɲumma Tunkara meŋ faŋo daa kono. I ko niŋ n na sinkoo haaɲoo tambita, niŋ n na 5 years o tambita, n na 5 years naa la, nte faŋo le ye n faŋ sindi wo to. Wo to wo tumoo, niŋ n na moolu be ɲoo je la le, i niŋ ntolu be ɲoo je noo la ɲaadii le? Moo meŋ ye a loŋ ne ko a ye fisiriwalleewo ke n jeŋenaayoo ti, ite be wo kara kaŋ, ntolu be n na bootoolu kara kaŋ, ntolu be yidumariŋ, ntolu be wuuri la, n be a fo kaŋ n na peresidaŋo n be a sindi kaŋ ne. Moo jumaa le ye politikoo ke ko ali maŋ lafi feŋ na? Amadu, wo ye wuli i ye a le fo. Moo jumaalu ɲolu le be dii sii la ko nte lafita Gambiya le, wo le ye a kendi nte be wuuri la? Nte ye n na biyee kuntu, meŋ ye siiɲaa jelu sii ka taa Gambiya bayindi, nte si a fo n maŋ lafi feŋ na? Niŋ n maŋ biyee seŋo soto nuŋ, n be taa Gambiya. A ɲoo wuliyaa le be keeriŋ. I lafita feŋ ne la, i maŋ feŋ ne bondi. Jumaa le be a fo kaŋ ko ate be a la esansoo le jani kaŋ, a be yaayi la Gambiya, ko ate maŋ lafi feŋ na? A bee mu wuliyaa kumoolu niŋ politikoo ti. Hani nte meŋ be siiriŋ n na laaroŋ kaŋ bii, n be lafita feŋ na le. Nte si n na telefonoo bitoŋo diki. N be bo la Spain, Paris, n be naa Espagne, n be bo la Espagne, n be taa Gambia, n be bo la Gambia, n be taa Nigeria, n be ɲiŋ bee ke kaŋ puru Gambia la ɲaato taa. Gambia, ite ye i taa ɲaato, ite ye ɲina nte la? Nte ye a fo ko nte maŋ lafi feŋ na, nte lafita Gambia le. N niŋ muŋ ne be sii la Gambia? N be sii la muŋ ne kono? N be sii la muŋ daliila le kaŋ? A be faniyaa. Nte lafita feŋ na le, n maŋ feŋ soto i bulu. Aduŋ n be duŋ na luŋ meŋ i la politikoo kono, ŋa a fo i la ko, nte maŋ ke, n maŋ karaŋ, n maŋ londoo soto. I ye a loŋ ŋa muŋ ne soto? Wo mu n na jaliyaa. Nte mu jaloo le ti. Aduŋ i la Gambiya mansakundaa ye a loŋ ne ko ɲiŋ mu artistoo le ti. Ite ye a ke nte la, ite ko nte ye n daamuta, n be n daamuta la muŋ ne la? Ite mansakundaa mu i taa le ti, nte fanaŋ daa mu n taa le ti, fisiriwallee, tambawallee. N si i la fisiriwalleeyaa fo, a ye nafaa foloo, kaatu i be palee la. Wo buuɲaa niŋ woromoo be i kaŋ. Wallaahi, Adama Barrow, niŋ Ala ye ite wulindi luŋ wo luŋ, i be a loŋ na le ko i niŋ mennu kaaɲanta kuŋo la, i niŋ wolu le takita ɲoo la. Ntolu moo fuloolu, ntolu takita ɲoo la le. I be dulaa doolu le régler la. A si i nafaa saama. Niŋ i maŋ a régler, saama a te i nafaa la. I be palee la, buuɲaa be i kaŋ, horomoo be i kaŋ. Niŋ ite ye i la fudoo taa luŋ wo luŋ, ite la buuɲaa banta le ko. Adama Barrow, aduŋ i ye i la darajoo diyaa, i ye i la darajabaliyaa, i ye a yitandi i diŋolu la, ali be tara la Gambia, ali be kasoo to. Moo ka tara Gambia, i be serundiŋ. Ite la Gambia, ite la baluwo nafaa jumaa? I maŋ tara libéré. Nafaa jumaa le be a la? I ye tara Gambia, i be taa i faŋ ye, i be naa i faŋ ye. Daameŋ diyaata, wo le mu libéré ti. Bari ite be tara la Gambia kasoo le la de. Fo i ye a régler de, niŋ i maŋ a régler, Adama Barrow, ayi. Buuɲaa meŋ be i kaŋ, wo be palee la foloo de. Niŋ i wulita palee la luŋ wo luŋ, buuɲaa banta le de. Ala maŋ siimaayaa niŋ jaata kendeyaa dii la ntolu niŋ ite bee kafuriŋo la. Ka ntolu bee tara n bee be kotoriŋ. Ite be taama la fo i ka tu jara jara la. Nte be taama la fo n ka tu jara jara la. Bari n na ɲiŋ daalu, wolu bee yele de. Sallahu. Assalamu alaikum, Gambiyankoolu. M be ali bee kontoŋ na, m be ali jayi la. Adama Barrow kana moolu ali filindi. A kana ali filindi de, Gambiyankoolu. Adama Barrow kana moo filindi. Mansake fisiriwale wo loŋ. A be dookuwo meŋ na Gambia, Gambia faŋo la kodoo loŋ, Gambia faŋo le ye a naati. Gambia la harijewo le ye wo naati Gambia. Ate maŋ feŋ duŋ galante, niŋ a maŋ ke a ye juloolu duŋ Gambiyankoolu la. Hani a ye wuli, ali be a la porobuleemoo je la kooma. A kana, niŋ a ye feŋ wo feŋ firime, ɲiŋ buŋolu mennu niŋ ɲiŋ koridaalu mennu teeta, ali ye a loŋ, wo maŋ ke mansakundaa ti de. Adama Barrow loŋ, n ko a la mansakundaa loŋ. M be i nooma de fo cukku ti cukku. Gambia. Muŋ tuma le ntelu be serious la puru nation building, puru ka bankoo dalaa? Ntelu be serious la waati jamaa le, m be ɲaatii na banku dookuwo la, ka n na bankoo je. A balafaa warata, a maloo warata, very sad. Ka kibaaroo moyi ka a je ko Foni Jarrol la dipitewo ko naata ye a loŋ nuŋ ko biloo ɲiŋ maŋ Yaya Jammeh feeboo, ate be funti la le nuŋ komi UDP niŋ doo bota ɲaameŋ. I ye a je nte buka ɲiŋ dipitewolu kumandi honorable la, i maŋ ɲaŋ ɲiŋ honor la feŋ ne la jaŋ. Because jamaa bee kono, i ye a loŋ, positionoo ɲiŋ mu dignitarian positionoo le ti, bari itelu maŋ dignity soto, i maŋ honest. So, moolu be naa i kili la noo ɲaati honorable la. Ŋa ɲiŋ loŋ ko ɲiŋ dipitewo a dammaa nte, a niŋ a ɲoŋolu minnu ye a loŋ ko i vote-ta ɲiŋ na, i ye moolu disappoint baake, mennu ye beroo fayi i ye. Because i be taa dipitee buŋo la dumaŋ, i ye i kali le ko i be dookuwo ke la bankoo le ye. Bari nte naata meŋ je, wo le mu ɲiŋ ti ko, ate la kumakaŋo meŋ yitandi, according to ŋa meŋ moyi kibaaroo to, King FM, baawo m maŋ a moyi ate faŋo daa. Niŋ a ye a tara ate le ye wo fo, a munta ate maŋ bankoo je, ate ye Yaya Jammeh dammaŋ ne je. Just like ate niŋ a ɲoŋolu mennu ye a loŋ ko Foni dipitewolu mennu ye a loŋ sonta ɲiŋ na, i sonta wo daliiloo dammaŋo le kaŋ. A be ko komi ko moo doolu fanaŋ mennu be NPP, wolu fanaŋ ye a je le ko a ye Adama Barrow le feeboo, hani a maŋ bankoo feeboo, i sonta a la. I maŋ i kali wo kaŋ. Niŋ i ye ɲiŋ koroosi, a maloo warata baake. Ka a je moolu munnu ye a loŋ ko itelu ko itelu le ɲanta ke la moolu daaniŋ ɲaa ti, wolu maŋ i faŋolu la nafaa faŋo loŋ, sako i si bankoo samba ɲaa loŋ. Ite be a fo noo la ɲaadii niŋ i ye a tara ko nte ŋa ɲiŋ loŋ? Niŋ i ye a je i be a fo la nte ŋa ɲiŋ loŋ, niŋ ŋa ɲiŋ loŋ, i ye a loŋ i maŋ i la homework le ke. Niŋ i ye a je i ye biiloo roosindi ali kaŋ naŋ, fo ite la hakkiloo maŋ ɲaŋ yitandi la ko i ye ɲiŋ biiloo roosindi ɲiŋ ne kamma, puru ŋa rush judgmentoo la. Hadamadiŋo duŋ, i ɲanta, niŋ kuwo naata i kaŋ, i ɲanta miiriyaa betoo le soto la foloo, i ye calculer foloo, janniŋ i be decisionoo taa la jee. Ɲiŋ ne ye a ke UDP aniŋ dooyinkoolu i funtita. Bari wo tumoo ite hakkiloo ye dulaa kiliŋ ne je, wo le mu ɲiŋ ti doroŋ Yaya Jammeh. I ɲinata ite faŋo la. Kaatu biriŋ i ɲinata bankoo la doroŋ, i ɲinata ite faŋo la. Baawo Yaya Jammeh be daameŋ bii, alhamdulillahi, wo be baluu kaŋ ne jee. Bari niŋ ite funtita Gambia bankoo kono bii, niŋ Ala maŋ i deemaa, i be i deport la naŋ ne, ko i ka ntelu feŋ taŋ, i be i deport naŋ ɲaameŋ. Because ite sii noo la jee, kodi ite tara la i bulu. Ite maŋ i miira ko kumakaŋo meŋ be fo kaŋ, fo ite faŋo le ye wo fo, fo i ye wo fo le i fee baŋ. Ka a ɲitandi ko meŋ ɲanta miira la, wo le mu ɲiŋ dindiŋolu mennu be taa kaŋ baakuwo la. Niŋ ite wo muta i la priority ti nuŋ, ite te ke la moo ti meŋ ye a loŋ ko ite si soŋ ka million dollar spending taa ka a kafu Gambia taxpayer kaŋ, mennu ye ite ke jee. Niŋ ite ye ɲiŋ miira na ko mennu ka taa baasiloo kono, niŋ i diŋ te jee, bari n diŋ te jee to, wo to a si a tara ko i teerimaa diŋo be jee. Niŋ ite ye wolu la siniŋ miira nuŋ, i ɲanta meŋ miira la, wo le mu ɲiŋ ti bankoo si feŋ soto noo ɲaadii le ka ɲiŋ dindiŋolu maakoyi, bari ali maŋ wolu to miira. Luŋ wo luŋ n niŋ kumboo le ka wuli, n niŋ kumboo le ka laa. Kuluŋ taata jana le, kuluŋ keta teŋ ne, moo faata jana le, moolu be bataariŋ jana le. Gambia diŋolu le mu ɲiŋ ti. Atelu maŋ feŋ kaccaa wo kono, meŋ ɲanta ka kaccaa hataa jiriŋo ti. Bari ali ka kaccaa meŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko Adama Barrow aniŋ Yaya Jammeh, wolu la interest mu meŋ ti, ali ŋa wo naati Kadabaki ŋa kaccaa a la. A balafaa warata, aniŋ a maloo warata Gambiyankoolu bulu. Moo kiliŋ maŋ ɲaŋ na atelu kumandi la honorable la. I'm telling you. Nte waatoo doolu n ka tara speechless because of n buka believe ko mennu ye a loŋ ko i ko i mu Kiristaanoo le ti, i mu Musilimoolu le ti, i be sali la fo i faŋolu ka fiŋ. Wolu le ka naa sayi kotenke i ka tooɲaa bendi, ka a nakari, ka banku diŋolu nakari. Niŋ itelu faŋolu la nafaa i maŋ a loŋ, i ka i faŋolu nakari. Baawo Yaya Jammeh, Adama Barrow, wolu bee kanata le, i la dimbaalu kanata le. Bari nte niŋ ite la dimbaalu maŋ kana as long Gambia be kooma. Atelu moo dulaalu kalikili. Ali moo dulaalu jiibee. Ali ye a ke Ala niŋ kiilaa ye. Ali taata, ali ko ali be bankoo kodoo kasaara la, ka a dii kodi kasaaralaalu la, mennu ye a kasaara already. Mennu ye i faŋ sembendi, ka i faŋ ke billionaire ti. A tara ko i maŋ hani ke millionaire ti wo tumoo. Ite fentaŋo, meŋ ye a loŋ ko i be dipitee buŋ kono. Bari dipiteeyaa le ye a kendi bii, ite be hani motoo borindi la. I maŋ ɲiŋ kalikile ko niŋ i bota dipiteeyaa mu faliŋ faliŋo ti, i be bo la jee le. Niŋ ite bota wo dipiteeyaa la, muŋ ne be i bulu? Muŋ ne be ite diŋolu bulu, muŋ ne be ite barandiŋolu bulu, muŋ ne be ite teeroolu bulu, muŋ ne be i baadiŋolu bulu? Ali maŋ ɲiŋ dulaalu miira. Biiloo tambita wo la le, meŋ ye a loŋ komi ko, biili meŋ ye a loŋ ko ali be a ke kaŋ komi lifetime biiloo le mu. Wo maŋ ɲaŋ na paasi la luŋ kiliŋ kono. A ye naa atelu kaŋ daamiŋ ali ye a paasi wo to. Niŋ i ye a ke doroŋ, i be mistake le soto la jee. Ali ye juumu wo juumu soto ɲiŋ dulaa to, atelu faŋolu la erreur le mu. Mennu ye a naati ali kaŋ, wolu maŋ ali neenee, ali faŋolu le ye ali faŋ neenee. Because ali ye banku diŋolu le jamfaa, wo le ye a kenti ali ye ali faŋ neenee. Aduŋ ali niŋ maloo be taa la le fo fawo. It will be in the record. Hani ali diŋolu niŋ ali mamariŋolu, i be a je la le jee ko, atelu fanaŋ kafuta moolu le ma, mennu ye a loŋ ko i ye bankoo jamfaa. Yes. Because America president maŋ meŋ soto, England president maŋ a soto, Jamani ɲolu la president maŋ a soto, wolu mennu mu banku richidiŋolu ti, n si banku richidiŋolu konti, muŋ ne ye a ke Gambia president ɲanta wo soto la? Because jaŋ, moo te a fo la jaŋ ko America president niŋ wo jiita wala joo, wo niŋ president meŋ be naa siiriŋ, wolu la joo ɲanta kaayaŋ na, a maŋ soto jaŋ. I ye a loŋ, hani ka soŋ faŋ ka a fo ko president la dimbaa di, niŋ i kuuranta ite, hani i ɲiŋo ye dimi, wolu be ite jaara la banta de. A ɲoŋ tilimbaliyaa te keeriŋ. Ɲiŋ ne ye a ke ntelu la president buka lopitaani kendoo loo na bankoo kaŋ, i te boori kendoo soto la na lopitaanoo, because itelu diŋolu, hani i te mansayaa la, wolu te jaara la ntelu yaa, i maŋ kiyaa. Bari atelu dipiteolu le ye wo fanaŋ semboo taa, ali ye a sayi kaŋ taa kote ka a dii i la. Ko hani niŋ i jiita, niŋ i kuuranta itelu be katta la le. Bari niŋ ite kuuranta duŋ, fo i la musoo kuuranta, i diŋ kuuranta, i baadiŋolu kuuranta, i teeroolu kuuranta, wolu be taa miŋ? Ite maŋ wo to dadaa. Ite maŋ wo to miira. Atelu dipiteolu maŋ wo to miira dipitee buŋo la. Fo mennu ye a loŋ ko already wolu ye kodoo soto noo le, i si taa i faŋ jaara noo daa wo daa. Bari ali ka taa sii wolu le la biiroo la fo sutoo 10 o'clock. Ali be banku diŋolu jamfaa la doroŋ. Ali be bankoo tiɲaa la doroŋ. No, nte sometime n buka believe a la ko moo muŋ taata i ko i siita classroomoo kono, wolu le ka naa sii kotenke ka minta komi ko i maŋ feŋ feŋ loŋ, they are so ignorant, niŋ a naata bankoo la taamandiɲaa la, niŋ a naata itelu faŋolu la nafaa la, aniŋ bankoo diŋolu la nafaa la. Fo moo kiliŋ na kuŋ kiliŋ nafaa, muŋ neeneeri le si a ke, muŋ kanu le si a ke ndi tesiwo ke, i ye moolu bee le kooma mennu ye ite tambindi ɲaato. Balafaa warata de. Gambia be kumboo kaŋ ne de. Gambia be kumboo kaŋ ne de. N be n na dindiŋolu le saaree kaŋ. N na dindiŋolu i be wolu le fayi kaŋ baa kono. I be n na dindiŋolu le taa kaŋ, i be i buutee la. N na dindiŋolu i be wolu le siŋolu kati la. N na dindiŋolu le taa, i be i muroo taa la, fambaalu taa la, i be i baloolu see la. Ŋa i je laariŋ ne Senegal kono. Hani Senegal meŋ be n siŋ na jaŋ. Atelu ye a miira ko Gambia jaŋ, Gambianoolu si wo ke Senegal le baŋ? Niŋ Gambia kuruŋo ye ɲiŋ ke Senegaleel la, i ye naa ke muŋ, ali si ali a jiibee Senegaleel be maa la ɲaadii. Bari atelu dibiteolu, atelu le ye ɲiŋ bee laa kaŋ moolu kaŋ. Ali ye a je Gambia dindiŋolu bee be funti la i be taa. Ali maŋ feere ke meŋ ye a loŋ ko kuluŋolu ɲiŋ si soto la ɲaameŋ, i ye n na baa ɲiŋ kanta. Na navy-olu ye n na baalu kanta, poliisoolu ye n na baalu kanta. Janniŋ i be taa la moolu buutee la, paaraalu niŋ wolu maaje, ali taa UDP-nkoolu buutee. Ɲiŋ ne mu i la maa ti nuŋ, i ɲanta tara la baadaalu le kanta la. Ka criminaloolu muta, drug dealerlu muta, ka drug traffickerolu muta, ka human traffickerolu muta. Bari i te wo ke la. Atelu le ye a ke n te, atelu dipitee buŋo. Ali te feŋ feŋ na la jee, very useless dipitee buŋo le be n bulu. A diyaata meŋ ye, a kuyaata meŋ ye, n be a fo la le. I ye naa kuma once in a while, doolu bi jee i si right decision-o ke. But wo right decision-o, a maŋ ɲiniŋ ka ko a ɲanta ke la siiɲaa kiliŋ ne. Ali la dookuwo moolu ti, ali be decision-o meŋ ke la, ali la time taa thoroughly, ali ye a calculate, ali ye vote ke, vote meŋ ye a loŋ komi ko a si moolu nafaa. A maŋ ɲaŋ na ke la ɲiŋ ti doroŋ ko, niŋ biiloo naata doroŋ, kaari le ye a naati, wo ɲiŋ be kaari le faasaa la, ŋa biiloo taa, ŋa a paasi. A munta be biiloo paasi kaŋ hadaaɲiroo le kamma, ka banku diŋ hadaaɲi, bari ite maŋ meŋ fahaamu. Wo le mu ɲiŋ ti ko, jawu busoo ka, a ka i ɲiŋo le maa, niŋ i maŋ i hakkiloo tu. Ite be kuu wo kuu paasi kaŋ wo dulaa to, niŋ i ye a miira ko i be a ke kaŋ ko i be. Yoo, n baadiŋolu, m bee le ye a moyi kumoolu minnu ye a loŋ ko wolu le fota. Tenturoo m be a ke la moolu ye a loŋ ko i diyaamuta, surtout meeroo muŋ ye a loŋ ko a diyaamuta. Kumoolu minnu ye a loŋ ko a ye wo le fo. Aniŋ bravery muŋ ye a loŋ fanaŋ ko a ye wo le ke. It's just that ko, definitely, Gambia nak, tooɲaa tooɲaa, Gambia diŋolu bee ɲanta loo la le ka Gambia la kuwo faasaa. Because ŋa ɲaatiliŋ kuu le la muŋ ye a loŋ ko niŋ moolu maŋ taa niŋ hakkiloo la, m be taa n faŋ je la kuwo kono muŋ ye a loŋ ko niŋ m maŋ taa niŋ hakkiloo la doroŋ a be koleyaa la baake. Yoo, wo kamma la m be meeroo ɲiŋ be a kontoŋ na baake a la diyaamu kendoo ɲiŋ. Wo koolaa, Alhaji Omar Touray ka bondi America bankoo kaŋ. Waati wo waati ate ka a la update-olu ke le. Anduŋ a la kumoolu tooɲaa i ka nafaa soto baake. Hani a maŋ ke bankoo dammaa faŋo, bari bankoo diŋolu niŋ i ka i lamoyi a la, a maŋ naa kuma jamaa, i be wo tomboŋ noo la a bulu le. Wo kamma la m be a tentu la baake. A ye kuma kende baalu minnu ye a loŋ ko a ye wolu le fo, baawo hadamadiŋo janniŋ i ka moo nafaa, i ka i faŋo le foloo nafaa. Moo niŋ i maŋ a noo i faŋo ye, i buka a noo moo doo ye. Niŋ i maŋ jiki noo i faŋo la, i buka jiki noo moo doo la. So, moolu ye tara i ye moo tomboŋ, i ye a samba palimenoo kono. Ite ye tara jee ko i ka moo kiliŋo le faasaa, i ye bankoo fili jee. Wallahi, nte ye a miira ko moo kiliŋ te ɲiŋ bankoo kaŋ muŋ hakkiloo dooyaata ka tambi wo maarii ti. Anduŋ niŋ i taata na National Assembly, ɲiŋ te faa la jee. A te baŋ na jee, sorry. Patiye leŋ moo kiliŋ kuŋo. Patiye leŋ moo kiliŋ kuŋo. I ɲinata ko moolu minnu ka i tomboŋ, moo wuli wuloolu le ka i tomboŋ. Wo moolu wuli wuloolu la, i ka i tomboŋ muŋ ne kaŋ puru i si loo itelu ye. I ka loo jamaa le, wo le ye itelu ti aniŋ bankoo. Saayiŋ bankoo la kuwo i ye wo landi, i loota moo kiliŋo la kuwo kaŋ, parce que i ka bankoo la naafuloo cika, wo moo kiliŋo ka a cika ka a dii i la. I ye a je ɲiŋ wo la barafaa warata baake, anduŋ niŋ m maŋ taa niŋ hakkiloo, niŋ m baluuta ɲiŋ na, niŋ n taata alaahira n te feŋ tara jee. Ali ŋa taa niŋ hakkiloo le, i ka ntelu minnu tomboŋ, i ka n ke ɲaatonkoolu ti. Ali ŋa taa niŋ hakkiloo, ntelu minnu ka taa moolu kaŋ ko, ali n tomboŋ, ali ɲaatonkayaa dii n na, m be dookuwo ke la ali ye Ala kamma, kiilaa kamma. I ye a je wo, i ka wo daadiyaamu ke fo moolu ye lii i la, i ye wo tombondiroo ke i la. Niŋ i taata na National Assembly, i ɲanta a kata la le, i ye a loŋ ko nte diyaamuta moolu le, anduŋ ŋa kumoo muŋ fo i ye, wo le n sii jaŋ bii. So niŋ wo ye i sii jee, wo dulaa to, i ɲanta a kata la le, muŋ ye a loŋ ko i be fulfillmentoo ke la, kuwolu minnu ye a loŋ ko wo le be i niŋ i teema. Tentoo niŋ jayiroo be ali ye, atelu minnu ka n lamoyi. Ali niŋ ali baadimmaa lem, Pamani, ali abaraka baake, ali la lamoyi kuu ɲiimaa la.